Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрремӗш вырӑнта хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем. Шупашкар гидроэлектростанцийӗ ЕЮ тапхӑрне хатӗрленет. Саккунсӑр бизнес Чӑваш Енри усламҫӑ астармӑш вӑйӗсем йӗркелесе пуйма шутланӑ. Сак тулли телей. Елчӗк районӗнчи Шӑмалакри Львовсен ҫичӗ ачи ҫичӗ хӗвел пекех. Паян Сочире Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ Краснодар тӑрӑхӗнчен чылай ӗҫлӗ килӗшӳпе таврӑнать. Вӗсен шутӗнче республикӑра теплица, селекципе вӑрлӑх хатӗрлекен центр хута ямалли проект тата Раҫҫей регионӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли килӗшӳсем. Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗнче иртекен ӗҫ программи анлӑ та пуян. Пӗр секцири ларура, тӗслӗхрен, регионсемпе федераци хушшинчи бюджет хутшӑнӑвӗсем пирки калаҫрӗҫ. Тӗп ыйтусем шутӗнче субъектсене пулӑшас ӗҫе вӑйлӑлатмалла-и е хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеме ирӗк памалла-и, субсиди тытӑмне мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртме пулать. Пирӗн регионсене панӑ полномочисене хӑвармалла регионсенчех, паллах, вӗсене укҫа-тенкӗпе ҫителӗклӗ палӑртса хӑвармалла. Енчен те укҫа-тенкӗне федераци шайӗнчен ҫителӗклӗ памаҫҫӗ пулсассӑн, ҫак полномочисене федераци хӑйӗн патне илсе кайса хӑйӗн ҫак полномочисене выполнять тӑвас пулать. Регионсенчи лару-тӑрӑва форумра пайӑр тимлӗх уйӑрчӗҫ. Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев регион ертӳҫисене кашни субъект хӑй мӗнле аталанма пултарни енӗпе ытларах ӗҫлеме, патшалӑх программисене шута илсе улшӑнусем кӗртме хушрӗ. Чӑваш Ен хӑйшӗн кирлӗ проектсене палӑртнӑ ӗнтӗ. Ренова компани Чӑваш Республикинче теплицӑсем хута яма палӑртать. Вӗсене кӑҫалах 10 гектар лаптӑк ҫинче тума пуҫлӗҫ. Кун пирки Михаил Игнатьев Ренова компанисен директорсен канашӗн ертӳҫипе Виктор Вексельбергпа ӗҫ хутне алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Эпир ҫак теплицӑран тӗрлӗ тӗслӗ салат, помидор, хӑяр тума пуҫлатпӑр. Ҫавнашкалах каласшӑн, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Ҫамрӑксене валли, хӑйсене валли ӗҫ вырӑн пулсассӑн, вӗсем ӗҫлесессӗн укҫи те ӗҫлесе пултараҫҫӗ. Уншӑн эпӗ савӑнатӑп. Пирӗн специалистсем, пирӗн ҫынсем ӗҫлеме юратаҫҫӗ, яваплӑха тӑваҫҫӗ. Туяҫҫӗ, ӗҫ дисциплинине пӑхӑнса ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Тепӗр пысӑк проект ял хуҫалӑх аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Итали ҫӗршывӗнчи телематика университечӗ Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче селекципе вӑрлӑх хатӗрлекен центр уҫасшӑн. Ку проекта Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Джамбулат Хатуов та ырларӗ. Вӑрлӑх ӳсме пултарнине кӑҫалах тӗрӗслеме пуҫласшӑн. Чӑваш Республикин ертӳҫисем пире урӑх ҫӗршывран килекенсене регионта ӗҫлеме хӑтлӑ майсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пире хамӑр бизнеса йӗркелесе яма пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ сирӗн тӑрӑхра лайӑх партнерсем тупрӑм, ҫавӑнпа Чӑваш Енре инвестици проекчӗсем хута ярасшӑн. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗ Чулхула тата Саратов облаҫӗсен кӗпӗрнаторӗсемпе суту-илӳ, наукӑпа техника, ял хуҫалӑх, культура тата ытти сферӑра тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Атӑл шывӗ вӑйлӑ кӗрлесе ансан Шупашкар гидроэлектростанцийӗ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкме пултарать. Хӑрушлӑх сиксе тухасран гидрологсем лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнама тишкерме ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Кӑҫал юр нумай ҫӳрӗ. Кун пекки 20 ҫулта пӗрре пулать теҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа та Шупашкар ГЭСне шыв илес хӑрушлӑх пур. Павел Машинцев кунсерен шыв управӗнчи лару-тӑрӑва сӑнаса тӑрать. Хальлӗхе пӑшӑрханмалли ҫук тет. Мӗнпур гидротехника сооруженине тӗрӗсленӗ, инкек сиксе тухсан ӑна сирмешкӗн ГЭСра хурал тӑракан бригадӑсем йӗркеленӗ. 30 ҫул ытла Шупашкар станцийӗн пӗвинче шыв шайӗ 63 метр чиккинче тӑрать. Халӗ вӑл 62 метр та 80 сантиметра ҫитнӗ те ӗнтӗ. ГЭСран аяларах ҫын пурӑнакан вырӑнсенче шыв илесрен шикленсе хӑш-пӗр чухне ейӳ тапхӑрӗнче Атӑлӑн ҫӳлти шайне 64 метра ҫити хӑпартма ирӗк параҫҫӗ. Паян гидроэлектростанцире пӗтӗмпе 18 агрегат, вӗсенчен иккӗшӗ юсавра. Апла пулин те ҫурхи шыв таппинчен шикленмелле мар. Гидроэнергетиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкар станцийӗнчи аялти бьефӗнчи шыв кӑрлач уйӑхӗнчех пӑр ҫине тапса тухнӑ. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла мар. Кунта пӑр ҫине кӗрсе кайма та, пулӑ тытма та юрамасть. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин. 15 ҫулта виҫӗ монографи. Чӑвашсен профессиллӗ музыкине никӗслекен улӑпсене халалланӑ кӗнекесен ярӑмӗ йышланчӗ. Степан Максимов, Василийпе Геннадий Воробьевсен пурнӑҫӗпе тата пултарулӑхӗпе паллаштаракан кӗнекесен йышне Федор Павлов композитор ҫинчен ҫырнӑ сумлӑ хайлав пуянлатрӗ. Авторӗ Михаил Кондратьев. Гуманитари ӑслӑлӑхӗсен Чӑваш патшалӑх институтӗнче тимлекен профессорӑн ӗҫне пахалама Чӑваш наци вулавӑшӗнче пухӑнчӗҫ. Поэзи, проза, драматурги, илемлӗ литературӑри туратсене пӗр чӑмӑрта тытма пултаракан талант вӑл, Федор Павлов. Чӗрӗлӳ тапхӑрӗнчи сывлӑшпа пурӑннӑ Ломоносов пек тӗрлӗ енлӗ гений, композитор, ҫав вӑхӑтрах юрист. Хӑй ҫине нумай илнӗ тен ҫавӑнпа ытла та час, 39-ртах сӳннӗ ҫӑлтӑр. Ун пирки калаҫаҫҫӗ, ӑна тишкереҫҫӗ, анчах ку таранччен уҫҫи-хуппине тупайманнисемшӗн тупсӑм ҫиеле тухрӗ. Паллах, Кондратьевӑн кӗнеки паянхи пурнӑҫра тавлашуллӑ ҫак Федор Павлов паллӑ пурнӑҫӗнчи тата пултарулӑхӗнчи уйрӑмлӑхсене уҫса панипе паллӑ. Эпир ку таранччен пӗлмен япаласене ҫӗнӗрен ҫӗнӗ куҫпа пӑхса тишкерӳ тунӑ хыҫҫӑн пире ӑнланмалла ҫырса кӑтартнӑ. Ҫавӑн пысӑк тав. Йывӑр та синкерлӗ пурнӑҫри пулӑмсем автор хайлавӗсенче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ан тархасла, санпа пӗтӗҫсе курнӑ суранӗ тинкерле те ҫук. Хӗрхен мана. Хӑйне чапа кӑларнӑ ялта драмӑри пекех Федор Павлов юрату техӗмне тутанса курайман. Чӗрине шӑнӑҫайман ылханлӑ юратӑвне те, савӑнӑҫне те хут ҫине куҫарнӑ. Пурне те ҫакна Михаил Кондратьев ҫапӑнса тухнӑ кӗнекинче тивӗҫлӗн палӑртса хӑварнӑ. Тӳрӗпе каласассӑн, вӑл вӑхӑтри улӑпсен пурнӑҫӗ шӑпи синкерлӗ пулса тухнӑ. Тӳрӗпе каласан, 39 ҫула ҫитичченех вилнӗ ҫын мӗн кӑна туса ӗлкӗреймен вӑл, Федор Павлович. Ӗмӗтленнӗ, шаннӑ, анчах та нумайӑшӗ пурнӑҫланнӑ пулсассӑн та тӗп ыйтӑвӗсене татса парайман ахӑртнех. Вӗҫленмен сӑмахне тӑсакансем пур. 125 ҫул каялла ылтӑн ту ҫине хӑпарма ҫут тӗнчене килнӗ талантӑн ӗмӗт-шухӑшне паян ҫунат хушаҫҫӗ урӑххисем, Михаил Кондратьев пек улӑпсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов. Ҫемьери килӗшӳлӗх, ӑшпиллӗх, туслӑх чӑн малтан амӑшӗпе ашшӗнчен килет. Ҫак ачасене те тӳрӗ кӑмӑллӑ, ӗҫчен те тирпейлӗ, мал ӗмӗтлӗ ӳсме пулӑшать. Туслӑ та ҫирӗп ҫемье кирек епле йывӑрлӑха та ҫӑмӑллӑнах тӳссе ирттерме пултарать. Ырӑ амӑшӗпе ашшӗ ачасемшӗн те паха тӗслӗх. Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнче пурӑнакан Львовсен кил-йышӗнче ҫичӗ ача ҫитӗнет. Туслӑ ҫемьепе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫапла кашни кунах ӗҫрен таврӑнакан ашшӗне ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ тӗпренчӗкӗсем. Ҫемьери туслӑха мӗн ачаранах туйса ҫитӗнеҫҫӗ. Юрий Николаевичпа Надежда Николаевна вӗсене ӗҫе хӑнӑхтарма та манмаҫҫӗ. Пысӑк ҫемье нумаях пулмасть ҫӗнӗ те хӑтлӑ ҫурта куҫнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ вӗсемшӗн чӑн-чӑн парне пулса тӑнӑ. Икӗ хутлӑ ҫуртра пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Юрийпе Надежда пӗр ялтах ӳссе ҫитӗннӗ. Шкула кайиччен пӑхса лараттӑмччӗ. Ку шкула кайиччен ӗҫлеттӗмччӗ. Вара куҫ илмесӗр шкула ҫитиччен ӑсатса яраттӑмччӗ куҫпа. Пурнӑҫ сукмакне 15 ҫул такӑрлатакан Львовсен ултӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Тӗпренчӗкӗсене ура ҫине тӑратас тата тивӗҫлӗ воспитани парасси вӗсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта. Манӑн ҫемье – ман пуянлӑх. Эпӗ хамӑн ҫичӗ ача пулнишӗн питӗ савӑнатӑп. Ҫемьере пӗр-пӗрне ӑнланни, каҫарни, юратни. Ахальтен каламан пуль ӗнтӗ ваттисен сӑмахӗ те пур, пӗр ача та нумай, саккӑр та сахал тесе. Мӑшӑр хушшинче чашӑк-тирӗк шӑкӑртатмасӑр пулмасть паллах. Ҫемьере арҫын арҫын вырӑнӗнче, хӗрарӑм хӗрарӑм вырӑнӗнче пулмалла, тет ҫемье пуҫӗ. Ҫемье ҫирӗплӗхӗн пӗрле пӗр-пӗрне юратса пурӑнмалла, хисеплемелле пӗр-пӗрне, ӑнланмалла пӗр-пӗрне. Ачасем пӗри тепринчен кӗҫӗн пулни ҫемьене выльӑх йышлӑ усрама та, пахча тулли ҫимӗҫ ӳстерме те чӑрмантармасть. Ҫак сатур ачасем пуррипе кил ӑш-чикки хӗвел пек ҫуталса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Астармӑш вӑйсене сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем паян та сахал мар. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем хуласемпе ялсенче пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӑйӑпа бизнес тӑвакансен тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Суд сакки ҫинче Куславкка хулинче пурӑнакан 38 ҫулти арҫын. Саккунсӑр майпа ӗҫлекен усламҫӑ Шупашкар районӗнчи Чантӑр ялӗнче пӗр ҫурт тара тытнӑ пулнӑ. Документсем тӑрӑх вӑл мунча пек шутланса тӑнӑ, анчах та кунта вӑйӑ бизнесӗ йӗркеленнӗ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх айӑпланакан Шупашкар хулинчи астармӑш вӑйӑсем йӗркелесе янӑ. Вӑл хулара 5 точка тытса тӑнӑ. Унта вӑйӑ автомачӗсем ӗҫленӗ. Астармӑш вӑййисем ӑна 17 миллион тенкӗ ытла тупӑш панӑ. Следовательсем ҫак уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ вӑхӑтра 10 ытла шырав ирттернӗ, 103 вӑйӑ автоматне туртса илнӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫак уголовлӑ ӗҫе суд пӑхса тухнӑ. Суд айӑпланакана 2 ҫул ҫурӑ ирӗкрен хӑтарма тунӑ тата 250 пин тенкӗ штраф тыттарнӑ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ӑмӑртаҫҫӗ. Уйра та, хирте те мар. Йӗлтӗрпе чупассинче, тракторпа каяссинче, сӗт сумалли хатӗрсене сапаласа пуҫтарассинче. Хӗрлӗ Чутайра иртнӗ ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫисем паянах Новосибирск тӑрӑхӗнчи Бердск хулине тухса кайрӗҫ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен Пӗтӗм Раҫҫейри вӑйӑсене хутшӑнакансене спорт министрӗ Сергей Шелтуков ӑнӑҫу сунса ӑсатрӗ. Ҫӗнтерӳпе таврӑнма шанчӑк пуррине спортсменсем пытармаҫҫӗ. Пирӗн лыжниксем вӑйлӑ, полиатлонистсем вӑйлӑ, гиревиксем вӑйлӑ. Ҫав иртнӗ вӑйӑсенчен планкӑна аяллантарас килмест. Лайӑх ӑмӑртасса шанатпӑр. Ултӑ районтан пухӑннӑ спортсменсен ретӗнче ҫемйипе хутшӑнакансем те пур. Канашпа Йӗпреҫ районӗсен чысне Егоровсемпе Ефремовсем хӳтӗлеме хатӗр. 2002 ҫултанпах ҫак ӑмӑртусене хастар хутшӑнакан Галина Павлова вара кӑҫал сӗт сӑвакансемпе тупӑшма ятарласа хатӗрленнӗ. Полиатлон, лыжи пире калама юрать, йӑлӑхтарчӗ. Унта ӗне сӑвас ҫук, сборка-разборка доильного аппарата. Мӗн пур клапанӗ, мӗн пур мӗннисене веҫ отсоединить тӑвас пулать. Кашни детальне, кашни детальне уйӑрса, кашни детальне калла пуҫтармалла. Хӑвӑртлӑхне пӑхаҫҫӗ, тӗрӗс пуҫтарнине пӑхаҫҫӗ. Ҫак каччӑсене сивӗ ҫанталӑк та хӑратмасть, коньки вырӑнне ҫӑматӑ пулни те шиклентермест. Куславккара хоккей выляма кӑмӑллакансем ӑмӑртрӗҫ. Хӗрӳ вӑйӑра кам мала тухнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Пӑр ҫине тухакансем кулленхи пурнӑҫра тӑхӑнса ҫӳреме кӑмӑллакан атӑ-пушмака хывса кӑҫатӑ тӑхӑнаҫҫӗ. Халӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑма пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ, унсӑрӑн часах шуса ӳкетӗн. Шайба вырӑнне хоккеистсен пӗчӗк мечӗк, вӑйлӑ сехет тытма та йывӑр. Ҫакнашкал ӑмӑрту районта иккӗмӗш ҫул иртет. Кӑҫал тӑхӑр командӑран тӑватӑ ушкӑн финала тухнӑ. Кашнийӗ пӗрремӗш пулма талпӑнать. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑншӑн Куславккари иккӗмӗш шкулта вӗренекенсемпе Аслӑ Куснар салинчи каччӑсем тупӑшрӗҫ. Иккӗшӗ те вӑйлӑ та хастар пулнӑран ҫӗнтерӳҫӗсене тӳрех палӑртма май пулмарӗ. Вӑйӑ 2-2 шутпа вӗҫленчӗ, ҫавӑнпа та хушма вӑхӑтра хапхана парӑнтаракан мала тухрӗ. Кубок тивӗҫекенӗ Куславккари иккӗмӗш шкулта вӗренекенсен ушкӑнӗ. Пирӗн команда паян питӗ лайӑх вылярӗ. Ку ӑмӑртура эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Пурте савӑнӑҫлӑ. Ку ӑмӑрту валли эпир нарӑс уйӑх хушшинче хатӗрлентӗмӗр. Кашни кун уроксем хыҫҫӑн вылярӑмӑр. Кӑҫатӑпа хоккейла вылясси малашне те анлӑрах сарӑласса шанаҫҫӗ куславккасем. Ушкӑнпа выляни сывлӑха та ҫирӗплетет, кӑмӑла та ҫӗклет. Пӗр-пӗринпе туслӑрах пулса ҫитӗнӳсем тума вӗрентет. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.